Hello, apni khan saise Hornbill TV laga Nagamese Express, moi Naomi Kikon. Ajikali market te notun cooking oil, Swat mustard oil koi kena Chumukedima te punchi kena ase. Reasonable price aro pure organic ase kuishe. Swat mustard oil tu Assam pra bona laga ase kuishe, aro customer khan bi kinibole mon ase koile Diphupar P Daily Market Chumukedima te pai jabo. Aibi details sabo reporter Atun Alo te. Ajikali dunia te kun cooking oil nakha laga ase, sob manu bi khai. Sabji bhal hobo na bia hobo na, etu cooking oil laga opor te bi ase, aro pakha laga opor te bi ase, obviously. Aro itia market te hoile bi alag alag companies khan etu cooking oil bi introduce kuri kena ahi ase. Bishi competitive hoi ase, aro moikhan ekta jani paise ki itia Nagaland te bi, especially Dimapur te, etu ekta cooking oil Assam pra bana laga Swat koi kena tahan etu introduce kuri kena market te bikhabole laga ase. Especially etu Assam pra bana laga ase kuishe de. To ajikali market te ani kena tahan etu wholesale opor te bi retailer khan ke bi etu tahan introduce kuri kena etu Swat laga mustard oil bi market te jabole laga ase. Etu opor te moikhan itia yate main distributor Dimapur te tai ajikali ani kena tai distribute kuribole ase. Aro etu Swat mustard oil laga opor te hoile bi ekta duita jani sabo differences ki ase, market price bi ki ase, etu yate moikhan logote main distributor bi ase, to distributor logote bi moikhan ekta eta kotha kuribo. Market te apni jana nisna market te mithatel etu mustard oil hoibi alag alag company bishi ase. To apni khan etu itia introduce kuribo laga tu etu ki pra, asol tu ki laga, ki pra bana laga ase aro ketia pra shuru kuri kena apni khan itia market te etu mithatel tu dibole ase? Acha, asol tu etu ami khan etu asol tu ghor te factory para banai ase. Aro etu tu 2 mahina, 3 mahina ena ase ami khan shuru kura tu. To ami etu mustard oil etu ana tu, matlab ami khan Nagaland te bishi tel cholai, bishi jaga te bishi item tel cholai na, engine bi ase, brand ase, alag bi brand ase, hoile bi manu bina chemical para eku nabonai. To ami bhabna tu, ami bina chemical para etu tel tu, bina chemical para ami na, etu Nagaland te ekbar ani sabo. Naga manu ekbar khai sale, taila taste, taila kiba health tu ekta alag hobo to na, etu karne ami etu koa la tu alag tel para etu best ase. Kene etu tu pure. Ami nijor ghor te mill khuli na etu bana la ase. Matlab tate eku chemical nai. Apni kina khaile bi, kina check kurile ete chemical napabo. To apni la sehat tu, apni la gao tu bhal thakibo etu khaise koile alag para bi. Alag tu dam bishi bishi la hoile bi etu dam iman nai. Etu la MRP hisab te dam na hoile bi hoi jabo. Manu tu MRP tu etia ami khan tu government para 190 dina ase. Hoile ami khan etu kote kote jale apni retail te dukan khan te 160, 150, 170 pabo. Kena ase etu government para dina ase hoile ami khan tu sosta para dia ase. Kena etia ami khan introduce kuri ase etu khan tu. To aro etu tel tu ene apni khan khai na khushi pai koile tu apni khan piche mangibo, etu na moi etia olop he ani na ase. Ani na ene Nagaland te ekbar bhag kuri sabo koi na etu etia ani na kiba kura la ase. Acha, thik ase, apni etia main distributor hobole ase to wholesale pra moikhan etu retailer khan kini kena aro bikhabo koile wholesale pra 1 liter ke wholesale pra apni kiman dibole ase? Ami khan tu etu main ami khan ekdom last wholesale tu ami khan ase first time tu na. To ami khan la etu pra jaise koile tu 125 giribo 1 liter te. Aro alag pra loise koile tu manu olop 5 taka 6 taka khabo. Hoi, 5 taka 6 taka khabo hoile bi ami khan pra loise koile tu 125 giribo 1 liter te. To etu ase aro retail tu alag te retail bika, ami khan tu khali wholesale ase. Etu wholesale dibo, retail tu etu nade. To apni khan box loile bi, single piece loile bi 125 pra etu ami khan lote pai jabo. Etu ase. To etia apni khan etu Assam pra ase koise to alag states te bi apni khan etia distribute kuri kena ahi ase na, na etu Nagaland te etia Assam piche te Nagaland te first ase? Oh, etia Assam piche Nagaland first ase. To Assam te to etu pura chola nai hoile bi jai ase etia to pura jaga te jai ase aste aste para. Aro etu Nagaland te bi anise etia. To Nagaland te cholise, Nagaland bi pura te jabo. Piche te alag phale loi jabo. Etia 2 mohina hoise to government pra bi etu sob approve kuri kena apni khan cholai ase na? Ekdom government pra approve kuri na taila MRP government pra banai lise ami khan la tu. Matlab ete eku alag ami khan seal maribole naparibo, ete etu government pra banai ase MRP, ena pra ami khan cholabo lage. To etu na ami khan tu etu tu ekbar ete ana la. Aro Assam te ki rate chola ase ami khan ete bi etu rate pra anise. Extra rate hala nai to. Swat laga ine alag khan bi alag tel khan bi khai kena ahi ase. To alag tel la aro etu apni la Swat laga tel ki difference pabo moikhan yate? Moi kobole thaka tu difference tu etu na ami kobole thaka tu ami khan bishi tel khai. Hoile bi ki ki dam dam la tel bi hobi, brand dangor dangor hoile bi chemical thakibo. To tate tu chemical dhala te tu taste bi iman nahobo, gao bia hobo. Bishi khaile healthy bhal nahobo. Aro etu karne ami etu pure ase. Etu apni sabji te bi taste hobo. Sabji te bi taste hobo aro khaise koile gao bi eku bia nahobo. To etu karne ami khan la etu tu ami khan bhabna tu etu best ase, sob tel kena ase koile tu etu chemical nai. Etu tu ekdom pure source para ami khan banai kena Etu Nagaland te ani ase. Apni sorso koise, mane etu lai pata la nohoi? Nai, nai, nai. Sorso etu alag ase, sorso guti ase etu tu. Etu sorso kheti kore. To etu khali pure sorso para ami khan direct ena para banai loi. Aro ene etu apni eta alag alag jaga te lobo koile tu, matlab alag jaga te pabo koile na etu na, etu kobi ene dam tu alag hobo pare. Hoile bi main ami khan lobo koile tu, matlab ami khan tu tat para ki rate ase, etu para etu rate te hodai pai thakibo. Etu karne. Etia apni laga dukan etu Diphupar B para apni main store kuri kena apni tate para ahibole manu khan ahina kinibo koile apni la dukan te ahina kinibo lage mane. Moi la dukan te ahina kinibo lage. Alag jaga te napabo kene first moi ani ase. To etu na alag jaga te kote bi napabo eta wholesale tu. To ami la etu dibo kena kote kote ahile bi ki contact kurle ami la eta ahibo lage, ami etu para di thakibo ase. Thik ase. Ine Dimapur aro Chumukedima te thaka khan bulk lobole mon ase, carton carton lobole mon ase, to apni delivery bi dibole ase na, na etia karne tu yate ahina lobo? Etia tu ami khan delivery dibole time nai, olop digdar ase. To etu karne etia nimite tu ami khan tu etu para ahina lobole ekbar kuri ase. Piche te age te time te ami khan manu rakhi lobo delivery nimite, etu time te delivery dibo paribo. Etia tu olop digdar ase, delivery napare. Etu tel tu apni khan kha lage tu najanibo kene ami khan la notun brand ase. Ekbar ekbar khai sabi. Etu la dam tu iman nai. Ekbar khai sabi aro khai na taste hoile apni khan cholabo, nohole tu ami khan la tu apni khan ekine khabole tu kam nai. To screen te moi la number di di ase, ete pabo koile tu pabo, aro sob dukan te bi apni khan pai jabo, eta tu retail te pabo, hoile bi wholesale tu ami logote pai jabo. Ami la number tu eneka ase, 9233605813, etu moi la number ase. Etu number te contact kurina apni khan tu ahibo paribo, ahibo parina etu para lobo paribo wholesale tu. Thik ase. Etia notun ase, to try kuri kena kha piche te bhal ase na bia ase, etu tu janibo. Hoile bi age te koa nisna, etu main distributor para koa nisna, 2-3 months age te taikhan etu introduce kuri kena etia Nagaland Dimapur te bi taikhan aro dibole laga ase. Yate etia 1 liter la taikhan etu MRP dia hisab te tu 190 likhi na ase. Hoile bi wholesale para loise koile taikhan etia 125 para dibo koise. To 125 para loa piche te apni khan etu retailer khan kinika hisab te bikhabo, etu tu piche te jani jabo. Kintu etia nimite 125 na, 125 te etu taikhan dibo koise, half liter la bi ase. Aro ekta etia ekbar hudibole pahorise, etia notun ase, eku offer ase na nai? Etia tu ami khan factory ene khuli ase, etia tu offer eku dia nai, dibo eku nohoi. Khali matlab etia tu etu khali etu advertise nimite ana la ase, manu ekbar khai sabi kene ase, kene etu la taste alag ase, pure ase na, etu la taste alag ase, aru manu kha piche ene jani jai pure tu. Etu ene ekbar etia di ase, piche te eku de dibo, ki ki offer hoile ami etu de dibo piche te. Chola piche te ene pabo. Etu ase. Thank you. Bisi bhag notun khulise koile offer manu expect kuri thake to hoile bi, anyway, offer nadile bi taikhan MRP dia hisab te 190 na, 190 likhi na ase, hoile bi 125 para taikhan etu dibo koi ase. To try kuribole mon hoile yate Diphupar B, tai laga contact number bi etia moikhan screen te di dibo, aro enika hoina interest aro try kuribole mon hoile tai ke contact kuri kena nohoile bi yate Diphupar B te ahi kena etu apni khan try kuri sabo. Aro moi ke bi aji try kuribole dibo na nai, etu tu najane hoile bi ekbar try kuri na moi bi apni khan ke review dibo. Moi Adonai Hari with camera person Johnson for Hornbill TV, Diphupar B. CM Champai Soren led Jharkhand government pra Monday din floor test jidishe 47 MLAs pra support kurikena. BJP laga 29 MLAs aro AJSU khan opposition te thakishe. Champai Soren pra 81 member assembly te majority dikhabole thakishe. Hemant Soren pra resign kura piche te kun itia Enforcement Directorate laga custody te ase land scheme case te. Hemant Soren ke ED pra floor test nimite assembly te anishe. Floor test age te assembly te kotha kura homoi Champai Soren pra allege kurishe ki elected government ke girabole conspiracy rakhishe koikena. पक्ष में 47 मत प्राप्त हुए। प्रस्ताव के विपक्ष में 29 मत प्राप्त हुए। इस प्रकार ये सभा वर्तमान मंत्रि परिषद में विश्वास प्रकट करती है का प्रस्ताव पारित हुआ। माननीय सदस्यगण, सभा की कार्यवाही मंगलवार दिनांक 6 फरवरी 2024 के 11 बजे पूर्वाह्न तक के लिए स्थगित की जा Joakali Prime Minister pra Guwahati te ahikena dangor rally te 11,600 crore laga projects inaugurate kura piche te Congress Party pra Monday din koishe ki PM Modi pra state te eku notun project announce kura nai. Tai pra Dolabari pra Jamuguri Road inaugurate kura toh 3 mahina age pra khulishe koishe. Guwahati laga Rajiv Bhawan te press conference te kotha kura homoi Congress MLA Bharat Nara para koise ki PM para projects khan public meeting te lua interim budget analyze kurise aru eku notun projects announce kura nai koise. Nara para claim kurise ki Modi para Adani ke promise kurise ki solar rooftop supply project dibole. PM Modi opor kotha kura homoi Nara para koise ki Modi para 20 million young manu khan ke job dibole promise kurise 2014 elections te, farmers khan laga income bi double kuribole promise kurise aru Assam laga six ethnic groups ke bi tribal status dibole promise kurise, hoile bi eku kura nai koi kena koise. Narendra Modi ডাঙৰীয়াই বিশেষকৈ ৰাজহুৱা সভাত অসমৰ কাৰণে কিবা নতুন আঁচনি, নতুন প্ৰকল্প ঘোষণা কৰিব বুলি আমি আশা কৰিছিলোঁ। কিন্তু তেওঁৰ গোটেই দীঘলীয়া ভাষণটোত আমাৰ অসমৰ কাৰণে নতুনকৈ কোনো আঁচনি বা নতুনকৈ কোনো প্ৰকল্প তেওঁ ঘোষণা কৰা নাই। আৰু অসম চৰকাৰে যি 11,000 কোটি টকাৰ আঁচনিৰ কিছুমান মুকলি কৰা, দুটা বিশেষকৈ মুকলি কৰা দেখুৱাইছে আৰু বাকীবিলাক শিলান্যাস কৰা বা আধাৰশিলা স্থাপন কৰা দেখুৱাইছে। কিন্তু তেওঁৰ, আপোনালোকে প্ৰধানমন্ত্ৰী মোদীৰ গোটেই বক্তৃতাটো যদি আপোনালোকে বিশ্লেষণ কৰে, তাত দেখা পোৱা প্ৰায়বিলাক তেওঁ যোৱা 1 তাৰিখে, 1 ফেব্ৰুৱাৰী তাৰিখে লোকসভাত কেন্দ্ৰীয় বিত্তমন্ত্ৰী নিৰ্মলা সীতাৰমণে দাখিল কৰা অন্তৱৰ্তীকালীন বাজেটৰ গোটেই কথাবিলাক ৰাইজক ব্যাখ্যা কৰিছে। নতুন কথা তেওঁ একো কোৱাই নাই। গোটেই অন্তৱৰ্তীকালীন বাজেটত কি কি আঁচনি লোৱা হৈছে, লৈছে, সেই কথাখিনিকে আমি যিটো 1 তাৰিখে আমি গম পাইছোঁ, তেওঁ যোৱাকালি মিটিঙৰ ৰাইজক আকৌ পুনৰ এই কথাখিনিকে দোহাৰিছে আৰু তেওঁ যেনিবা অলপ বহলাই ব্যাখ্যা কৰিছে। আৰু অসম চৰকাৰে প্ৰধানমন্ত্ৰীৰ দ্বাৰা যি দুটা ৰাস্তা মুকলি কৰা বুলি দেখুৱাইছে আৰু এইটো বাতৰি কাকতত, প্ৰতিটো বাতৰি কাকতৰ প্ৰথম পৃষ্ঠাত এইটো বিজ্ঞাপন দিছে। তো আপোনালোকে শুনিলে আচৰিত হ'ব, এটা দিছে যে নেশ্যনেল হাইৱে বিশ্বনাথ চাৰিআলি টু গহপুৰ, আজি এইটো তাত গাড়ী ঘোঁৰা চলা 1.5 বছৰ হ'ল এই ৰাস্তাটো মুকলি কৰা। 1.5 বছৰ গাড়ী চলাচল হোৱা পুৰণা ৰাস্তা এটা যোৱাকালি তেওঁ এইটো তাত উদ্বোধন কৰাইছে প্ৰধানমন্ত্ৰীৰ দ্বাৰা। আৰু দ্বিতীয় যিটো নেশ্যনেল হাইৱে আপোনাৰ তেজপুৰৰ পৰা জামুগুৰি, দলাবাৰী টু জামুগুৰি, এইটো আজি 3 মাহ হৈছে মুকলি কৰা ৰাইজৰ কাৰণে। গাড়ী ঘোঁৰা আজি 3 মাহ ধৰি চলি আছে। সেইখিনিকে কালি আকৌ উদ্বোধন কৰা বুলি দেখুৱাইছে। তাৰমানে এটা জাষ্ট ৰাইজক এটা চমক দেখুৱাবৰ কাৰণে এইটো কৰিছে। এইটো অলৰেডি আজি 1.5 বছৰমান হৈ গ'ল বিশ্বনাথ চাৰিআলি গহপুৰ ৰাস্তাটো মুকলি হোৱা, নেশ্যনেল হাইৱেত গাড়ী ঘোঁৰা চলি আছে, ৰাস্তা পুৰণা হৈ গৈছে। আৰু দলাবাৰী জামুগুৰি এইটো আজি প্ৰায় 3 মাহ হৈ গৈছে, 3 মাহ 3.5, ডিচেম্বৰ মান নে অক্টোবৰ নৱেম্বৰ মানত এইটো মুকলি হৈছে। মই নিজে কেইবাবাৰো এই ৰাস্তাত অহা যোৱা কৰিছোঁ। সেইকাৰণে ৰাইজক চমক দেখুৱাবৰ কাৰণে হৈ যোৱা ৰাস্তা, ৰাইজৰ কাৰণে মুকলি কৰা ৰাস্তাকে পুনৰ নতুনকৈ উদ্বোধন কৰা বুলি কালি প্ৰধানমন্ত্ৰীৰ দ্বাৰা দেখুৱাইছে। Etia moikhan khan break ekta loina apni khan sai thakibi. You won't believe what happened today. I'm super annoyed. What happened, Nikra? My friends think that I don't spend time with them. So now they are ignoring me. That's worrisome. Yeah, I'm just so caught up with different aspects of life: academics, friends, relationship, extracurricular, family, and what not. I'm sure it's stressful for you. Why does it all have to be stressful? Ugh! Ikra, why don't you talk to your friends and explain your situation? But what if they don't understand? And what if they do understand? Well, it would be awesome then. Exactly. Let's not give up without trying. After all, that's what healthy self-esteem is all about. Sounds like a great idea. Let me talk to them. I have my own problems. You know, I've been trying for the basketball team for the past 2 years. I played for the tryouts again today. And this time also, I'm unsuccessful. Oh, how about you try again next year? Well, I think I will. After all, I'm not a quitter. That's the spirit, Sia. What's up, Max? I smoked a cigarette today. What? Why? After football practice, I'm pressured literally every day to just try it. I have been avoiding it thus far. Today, a new guy joined team and he went on and about how only real men can smoke. It's not a job of kids. I got very annoyed and showed him I could do it if I wanted to do. Then I smoked a whole cigarette in front of him. Oh, Max, this is peer pressure. The other day, Sia was telling me how her cousin was being forced by her boyfriend to make out to prove that she loved him. What did she do then? Well, she asked him what kind of love forces anyone to do anything. She also told him she would only do it when she feels ready for it. That's good of her. I also don't think doing something under pressure is cool. I wish I had stood my ground. This realization is what matters, Max. I'm sure you will be able to say no next time when someone's trying to pressure you. I sure will. As we grow, we may feel stressed with the increasing demands from school, friends, home, romantic relationships, and career. There are ways to manage stress, like doing something that engages you completely. Welcome back. BJP leader Shantanu Thakur kun ja hafta claim kurishe ki Citizenship Amendment Act to next 7 days te implement hobo koa to slip of tongue thakishe koi kena janaishe. Thakur pra tai laga claim te koishe ki act laga rules to 7 days te frame hobo koi kena. Reports hisab te All India Matua Mahasangha chief to allegedly BJP high command pra olaishe koi kena January 28 din CAA implement hobole laga claim kura karne aro tai laga etu claim te implementation to kali Bengal te nahoi kena pura desh te hobole lage koishe. Thakur pra etu kotha khan to South Bengal laga Kulpi te kotha kura homoi koa laga ase. कहाँ 7 दिन हो चुका है? आपने पिछले हफ्ते कहा अभी तक 7 दिन तो नहीं हुआ है। अभी तक नहीं हुआ है। तो कब तक होगा? कब तक? ये तो लागू होगा, प्रोसेस। कितने दिनों में होगा दादा? देखिए, 7 दिन में हेडलाइन ऐसा नहीं होता है, उसका एक प्रोसेसिंग होता है। मैंने बोला है, वो जो प्रोसेसिंग है, प्रोसेसिंग तो एक 7 दिन के अंदर प्रिपेयर हो जाएगा और उसको होने में हो भी सकता है और थोड़ा लेट भी हो सकता है, ऐसा कोई बात नहीं है, लेकिन होगा ही होगा। क्या इस महीने, क्या चुनाव से पहले होगा? चुनाव से पहले होगा क्या? देखिए, उनका करने देने से या ना करने देने से इसमें कुछ नहीं आता जाता है। ये देश का डिमांड है, ये होगा और सेंट्रल गवर्नमेंट ये करके छोड़ेंगे। ये हमारा वादा है, हम लोगों ने वादा किए थे, इसीलिए हम लोगों ने दोनों कक्ष में, जो लोकसभा और राज्यसभा में हम लोगों ने लाके इसको पास करवा के हमारे महामान्य राष्ट्रपति जी से इसको साइन करवा के इसको किए हैं। तो देश का डिमांड सिंपैथिकल ग्राउंड में है, इसको पॉलिटिकली ले रहे हैं, ये उनका बात है। हम लोग क्या चुनाव से पहले होगा? चुनाव से क्या पहले आएगा? जरूर चुनाव। Assam aro Nagaland border te thaka Bhabanipur te Border Drama Festival laga second edition loi ase. Etu festival tu state laga majo te friendship aro rishta bhal banabole nimite loi thake. Nagaland, Arunachal Pradesh aro alag osor te thaka jaga khan pra manu bishi ahi kena participate kuri thake. Program inauguration din te Nagaland pra cultural groups bishi ahi kena perform kura dikhi paise. খুব এটা সুন্দৰ অনুভৱ। এই পুৱাতে হিমশীতল পুৱা যি আছিল, সেই হিমশীতল পুৱাৰ পৰা এতিয়া কুঁৱলী ফালি আমাৰ এতিয়া ৰ'দ যি ওলাইছে, সেই ৰ'দৰ পোহৰত আমাৰ এই অনুষ্ঠানভাগি জিলিকি উঠিব মোৰ বিশ্বাস। বা বহু ৰাইজৰ সমাগম আমি এতিয়া দেখিছোঁ, দেখি পিনি আমি অভিভূত হৈছোঁ। আৰু এই নগা পাহাৰৰ কাষতে সেউজীয়াৰ মাজত সকলো ৰাইজে আহি নাটক উপভোগ কৰিবলৈ আহিছে। অসমৰ বিভিন্ন প্ৰান্তৰ পৰা আহিছে, গুৱাহাটীৰ পৰাও আহিছে, তেজপুৰৰ পৰা আহিছে, লখিমপুৰৰ পৰা আহিছে। আমাৰ স্থানীয় সকলো ৰাইজ আছেই। আমাৰ নগা পাহাৰৰ সকলো ৰাইজৰ এইবাৰ অনুষ্ঠানটোৰ প্ৰতি সঁহাৰি খুবেই যথেষ্ট আশাব্যঞ্জক, খুব চমকপ্ৰদ সঁহাৰি। তেওঁলোকে ওতে পোতে প্ৰথম দিনাৰ পৰাই আমাৰ লগত এই অনুষ্ঠানভাগি সফল ৰূপায়ণৰ কাৰণে অহোপুৰুষাৰ্থ কৰি আছে। তাৰ লগতে আমাৰ কোৰাছতো তেওঁলোকে সংগ দিছে, তেওঁলোকৰ আমাৰ ছোৱালীসকলে সংগ দিছে, কোৰাছ খুব সুন্দৰভাৱে তেওঁলোকে গাইছে। গতিকে আমি বহু নাট মঞ্চস্থ কৰিবৰ কাৰণে আমি আমন্ত্ৰণ জনাইছিলোঁ। আজি অসমৰ বিখ্যাত নাট্যকাৰ হিমাংশু প্ৰসাদ দাসৰ নাট the great investigation, এখন নাট তেখেতে মঞ্চস্থ কৰিব। খুব সুন্দৰ নাট। হিমাংশু প্ৰসাদ দাস অসমৰ নাট্য আন্দোলনৰ এটা খুব বিখ্যাত নাম। গতিকে আপোনালোকে সকলোৱে জানে, অহা কাইলৈ আমাৰ আকৰ্ষণ আছে ডিমাপুৰৰ জো থিয়েটাৰৰ নাটক। গতিকে তেওঁলোকে নাটক মঞ্চস্থ কৰিবহি। আৰু তাৰ মাজতে বৰ অসম তথা সাত ভনীৰ দৰে বহু নৃত্য, সাংস্কৃতিক নৃত্য ইয়াত প্ৰদৰ্শন হ'ব। অহা কালিলৈ জালুকনীৰ পৰা, তাৰপিছত সৰুপথাৰৰ পৰা, আমাৰ তিতাবৰৰ পৰা বহুখিনি সাংস্কৃতিক কাৰ্যসূচী হ'ব। ঝুমুৰ থাকিব, বিহু থাকিব, এনেধৰণে বহু কাৰ্যসূচী থাকিব। আচলতে এই অনুষ্ঠানটোৰ লগত জড়িত হ'বলৈ পাই প্ৰথমতে মই অতিকে আনন্দিত। আৰু যোৱা বছৰ আপোনালোকে জানে, এটা অভূতপূৰ্ব সঁহাৰি পাইছোঁ, সফলতা পাইছোঁ। যদি যোৱা বছৰ মই সমিতিৰ লগত জড়িত নাছিলোঁ, কিন্তু মই নিজেই জড়িত হৈ গৈছিলোঁ, কনচেপ্টটো ভাল পায়। যি কি নহওক, এইবাৰ মই মুখ্য সমন্বয়ক ৰূপে জড়িতও হৈ আছোঁ। যিটো এটা বাৰ্তা লৈ গৈছে যে নাটক বা সংস্কৃতিৰ দ্বাৰা, ক্ৰীড়াৰ দ্বাৰা মানুহৰ মাজত এটা সমন্বয়ৰ বাৰ্তা লৈ যাব পাৰে। সেই বস্তুটো যিকেইজন যুৱকৰ মূৰত প্ৰথমতে উদয় হ'ল, তেওঁলোকক মই ধন্যবাদ দিছোঁ। আৰু তেওঁলোকক যিখিনি কষ্ট কৰি যোৱা বছৰতে এইবোৰ খুব অতি কম সময়ৰ ভিতৰতে সমন্বয় ক্ষেত্ৰখন তেওঁলোকে ঠিক কৰি পেলালে, সাজু কৰি পেলালে। তাৰ কাৰণে তেওঁলোক সকলো, বিশেষকৈ নাগালেণ্ডৰ গাঁওবুঢ়া তথা প্ৰাক্তন শিক্ষক জাকিহ আছুমি ডাঙৰীয়াক মই ধন্যবাদ। Etia karne iman ase aro sai thakibi Hornbill TV.